Mbunge wa gicigo kia ubunge kia North Imenti, uria kinya ni umwe wa kamiti ba ugendi ndene mbunge nene, augite no mwanka bakare nthiguru na kwariria kairi kandarathi ya barabara ya ngari ya mwanki niyo SGR. Rahim augite buu no mwanka bukarikia, akiuga kinya kethira gagukwendekana gutumira koti ya nthiguru yonthe kana international court, bari tayari kujukia njira iu kiri rwaria ruru. Muthoni Muriuki na ripoti iji. Kuringana na mubunge wa North Imenti noe Rahim Daud, augite kagita gaka nandi kandarathi ya mantu jegie ngari ya mwanki ni SGR yumirite na kwona uria itikaniritie gutabati. Augite nandi kinya kwendekana bageta mwanka koti ya manthiguru nikenda gutigira kandarathi iji iguchinchua na ikwandikana uria Kenya ikomba kuria na yombe kwona witi na mbere. So, the same way vile SGR iko, tunajadiliana, sitaweza kuwaambia ni kitu gani tumeongea na waziri. Tutafanya mkutano na viongozi na committee, ndio tuangalie na AG, tuangalie hiyo contract. Kama contract haiko sawa, lazima itabidi tuombe, tuende kwa international court turekebishe. Hakuna exit clause. Kama hakuna exit clause, kila hata agreement ukitengeneza na mtu yoyote ya kukombolesha nyumba ama ya kuuzia mtu shamba ama yoyote, ama contract, hata ukiwa umeandika mtu kwa contract, lazima ni kisheria, lazima exit clause ikuweko. So kama hakuna exit clause, hiyo sasa ni kisheria hairuhusiwi. Amwe na bubu, auga antu baria baandikaga kandarathi iji kweja kwithwa kwi maithia bathithirie, no mwanka bajukirite goro ya kiwatho, nontu kandarathi iji uria ikai mwankire nandi nthiguru ya Kenya itiumba kumiria. Na hata hiyo ya SGR ikuwe renegotiated. Kama kuna mahali kuna mchezo ilichezwa, wale walicheza mchezo wanafaa washtakiwe na wapelekwe kotini na tu recover hiyo money. Lakini lazima renegotiation ifanywe, kwamba hiyo contract kama ni ya miaka 20 na haiwezi kulipika, kuliko tulipe deni na tushindwe kufanya maendeleo Kenya, tulipe over 50 years, over 100 years, ndio tusikuwe na shida hiyo. Na kama ni port wameweka as security, inafaa iondoke. Port, hakuna vile tutaweza kukubali port ya Mombasa ichukuliwe na nchi ingine. Hiyo ni sovereign, na sovereignty yetu haiwezi kuchukuliwa. Akiuga kagita gaka, mutongeria wa mugongo William Ruto na kwariria mirandi imingi mono, indi amwe na bubu mirandi iji no mwanka itire ki mbunge nene, na inya auge bantu gwikirwo nikenda gutigira thina jaiji kairi taicokera. Tumesikia Rais Ruto akiwa Egypt, COP 27, amepata deals nyingi zile serikali ya Ulaya na serikali zingine zinataka kufanya, kuweka Kenya pesa nyingi, karibu 3 trillion, lakini tunasema kabla zisainiwe, lazima public participation ifanywe na tujulishwe wananchi na bunge ijulishwe ni kitu gani, na ikuwe tabled in parliament. Shauri isipofanywa hivyo, basi vizazi zinakuja hazitajua ni pesa ya nini wanalipa. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki.